Bia kɛ mal kɛ Kɛm Health Naath YouTube channel. Topic in ruac kɔn thi̱n kɛ ɛn jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi cɔal ɛ quantum numbers. Quantum numbers. Diɛn ɛ rɔɔdan thiec kɛ ɣöö quantum numbers ɛ la ŋu kiɛ kɛ ŋuni. Jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö kɛn kɛ set of numerical values. La kɛn kɛ values kiɛ number ti ca rialikä, kɛ numerical values ti ca rialikä. Ti la ɣöö mi la kuakä use kɛ ɣöö to describe the position, kɛ energy, kɛ shape, kɛ orientation, then kɛ spin of an electron. Ala ɣöö electron banɛ position dɛ, kɛ energy dɛ, kɛ shape dɛ, kɛnɛ orientation, kɛ spin. Banɛ kɛ ŋa̱c. Spin ɣöö electron, kuɛ spin la ca wi̱cdɛ cuɔ̱ŋ nhial kɛ ca wi̱cdɛ ca cuɔ̱ŋ piny. Kä ta̱a̱ la nyoth kɔn kɛ orbital ni, kä box ni ti kɔn kä orbitals. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Ala electron kä atom, banɛ position dɛ, kɛ energy dɛ, kɛ shape dɛ, kɛ orientation dɛ, kɛ spin dɛ, banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ kɛn numbers tɔ̱tɔ̱, ti cɔal kɛ tɔ̱ quantum numbers. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Wa each electron in an atom. Ala electron ɔ kä atom is completely described by the four quantum numbers. Ala jɛn ba dhil describe kɛ kɛn four quantum numbers ɛ tɔ̱. Rɛydiɛn banɛ kɛ ɣöö jek kɛl latdɛ ɣöö position kä duɔ̱ɔ̱r dee jek di, kä energy diɛ, kɛ shape dɛ, banɛ kɛ ɣöö jek kɛn quantum numbers da̱ŋ ŋuan. Ram yɛ bä raar kɛ solution kä ɣöö nɔ. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Ɛ wun mi cɔal i̱ Schrödinger, cɛ yɛ bä raar kɛ mi cɔal i̱ Schrödinger wave equation. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Kɛn quantum numbers tëëkɛ ti luäk kɛn kɔn kä ɣöö dee kɔn tekɛ cuɔp lɔaac thi̱n. A ɣöö ala structure kä atom, ala atomic structure banɛ jɛ ŋa̱c. Luäk kɛn kɔn nyɔk kɛ mi cɔal electron configuration kiɛ electron arrangement, ta̱a̱ kua electron ni kä atom kua kä arrange kɛ jɛ, cɔal electron configuration. Kɛnɛ shape of orbitals, ala orbital shape diɛn tëë di. Kɛ chemical properties of an element. So ti̱ti̱ a ɣöö banɛ cuɔp lɔaac banɛ jek thi̱n, dee kɔn tekɛ ŋäc kä kɛn four quantum numbers. Four quantum numbers kɛ ti wanɛ banɛ kɛ jek. Thiecɛ ɣöö, what is the need for quantum numbers? Ɛŋu mi go̱o̱r kɛ kɛ, ɛŋu mi go̱o̱r kɛ kɛ? Go̱o̱r kɔn kɛ kodi. Guamɛ ti kɔn mi yal classical model. Mi ca lat wun mi cɔal Bohr theory dɛ. Wa jɛn it could not explain. Cɛ ti ti dee luäŋ mi explain mi yal spectra of multi electron atoms, fine structure of electron line, kɛn mi yal exact position and behavior of electron. Wa jɛn, ci jɛn theory mɔ mi cɔal Bohr model, cɛ jɛ luäŋ mi kuɛ kɛ explain ti ce̱tkɛ kɛn ti̱ti̱. Therefore, ci quantum numbers ti̱ti̱, they provide a very complete and accurate description of electron in an atoms. Kɛn quantum numbers da̱ŋ ŋuan ti luäk kɛn kɔn ko, ku kɛn very accurate description of an electron in te kä atom ku kɛn explain. Kɛ ti ɛn four quantum numbers types kɛ tin. Kɛl rɛydiɛn mi nhiam mi cɔal i̱ principal quantum numbers. Ala symbol ɛn bia ŋi̱c ɛn ciaŋ mi cɔal AN. Te kɔn kɛ mi cɔal azimuthal kiɛ angular momentum quantum number. Symbol ɛ mi ce̱tkɛ L small. Te kɔn kɛ mi cɔal magnetic quantum number. Symbol ɛn bia ŋi̱c ɛn mi cɔal ML. Ɛn jɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn the last mi cɔal spin quantum number, AMS. Kɛn symbol kɛn bia ŋi̱c kɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ cäŋ ka̱n duɔl cɔl kɛ ciötdɛ kä ci symbol kä duɔ̱ɔ̱n ɛn bia cuɛ ŋi̱c. Ɛn jɛn ɛmɛ. So kɛ ti mɛn ɛ ruac thi̱n. Ɛn principal quantum number ɛn ca symbolize kɛ N jɛ mi. Jɛn mi nyuuth kɔn kiɛ mi luɔk kɔn ɛ average distance of the electron. Ala ɣöö distance in te electron te thi̱n. La nandɛ kɛnɛ nucleus, nucleus jɛ mɛ, ala därɛ mɛ. Ɛ ɣöö ce̱tkɛ electron mɛ, tämɛ jɛn ɣöö thiäkɛ kɛnɛ mɛ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn mɔ lenyɛ ta̱a̱n thiäkɛ kɛnɛ mɛ, kɛnɛ nucleus. So ɛ ɣöö banɛ di average distance banɛ kulɛ ŋa̱c, banɛ ŋa̱c through mi cɔal i̱ principal quantum numbers. Mɛ cɔal azimuthal quantum numbers mɛ tekɛ small l mɛ. Nyuuth ni kɔn shape of an orbital. Ce̱tkɛ shape kɛnɛ mɛn te ta̱a̱n ca lɛl cuŋ cuɔ̱ŋ nhial nɛ kɛ jɛ mɛ. So mɔ kɔn ruac kä magnetic quantum numbers, nyuuth kɔn orientation. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r wëë kä direction diɛn. Wëë kä PX kiɛ PY kiɛ PZ, direction diɛn kiɛ orientation ta̱a̱n tekɛ jɛ. Guamɛ kä spin, nyuuth kɔn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱n kuɛ spin kɛ jɛ. Kuɛ spin up wëë nhial kiɛ kuɛ spin down wëë piny. Jɛn ɛmɔ. Nyuɔth kɛ jɛ kɔn mi yal spin quantum numbers. Mɛnɛ kä tuɔk ɛmɛ kɛl kɛɛli, ruacnɛ kä ɣöö ɛn principal quantum numbers N, A tɔɔt ɛmɛ. Definition dɛ la ŋu mɛn ruac thi̱n. Ɛn principal quantum numbers, it represent the main energy. Nyuth kɔn main energy kɛnɛ main energy level. Kiɛ ciɛli, nyuth kɔn ciɛli. Kuanɛ jɛ lar nɛ ala allowed values kä ti mɛn ruac ko. Kä ɛn mi ɛ L ɛ main energy mi dee nyuth kɔn ɛ yɛ K. Oh, ɛ K. Kä mi ɛ two bi ŋa̱c ɣöö jɛn ɛ L, ɛ ciɛl in cɔal ɛ L. Kä mi ɛ three bi ŋa̱c ɣöö jɛn ɛŋu ɛ M. Well, kä mi ɛ four mani ɣöö bi ŋa̱c ɣöö ci cop kä N. This ti kɛ kɛn cɔal kɛ main energy level kiɛ main shells. Ɛn jɛn ɛmɔ ŋäc kɔn kɛ kuŋu kɛ N bi ŋa̱c ɣöö N mi ɛ one ɛ K. N mi ɛ two ɛ L. N mi ɛ three ɛ M. Ta̱a̱ kä ciɛl in diɔ̱ɔ̱diɛn. Kä mi ɛ three ta̱a̱ kä N shell. I mean mi ɛ ŋuan, ɛ four N. Bi ŋa̱c ta̱a̱ kä N shell. Nyuth kɔn main energy shell. Jɛn mɔ kɛn tin lat kɛ guamɛ. What this correspond to? Ala N mi ɛ one bi ŋa̱c wä ti kɛ K shell. N mi ɛ two bi ŋa̱c ɛ L shell nɔm. N mi ɛ three bi ŋa̱c ɛ M shell. N mi ɛ four bi ŋa̱c ɛ N shell. Kɛ kɛn main energy shell kiɛ main energy levels. Significance of N. N ŋu la important kä jɛ mɔ, ŋu la gɔɔydɛ mɔ. Ŋu jɛn mi la gɔɔydɛ lɔŋ ɣöö it determine the energy of an electron. Jɛn mɔ ci wä mi te duɔr kä K shell. Kɛn wä tëë kä N shell tëë kä different energy level. Banɛ energy banɛ determine mi canɛ value of N canɛ jɛ ŋa̱c. Wä mi ɛ N, mi ɛ one kiɛ two kiɛ three. Jɛn mɔ it determine the size of orbital. Kuɛ size of an orbital bä kuɛ jɛ determine. Jɛn mɔ ce̱tkɛ the higher N, ala N mi ɛ higher, N mi ɛ high, mi lo̱n energy bä ɛ high. Mi lo̱n orbital bä ɛ larger, ɛ very large. Jɛn mɔ maximum number of electron. Dee kɔn maximum number of an electron dee kɔn kɛ duac, dee kɔn kɛ ŋa̱c. Kɛ formula mi la jɛ lar ɣöö 2n square. 2n square mɛ jɛn formula la ŋa̱c kɛ ɣöö maximum number of electron ti te kä shell a ɣöö kɛ di. Kuan jɛ lar tämɛ N mi ɛ one ŋa̱c kɔn ɛ K shell. Mi lo̱n ɣöö mi cikɛ la guamɛ ɛ two times one square ŋot ɛ jɛn two. Mi lo̱n ɣöö kä K shell maximum number of electron la te kä K shell kɛ rɛw kärɔɔdiɛn. Well, N mi ɛ two, N mi ɛ two bi cu la̱th ni ɛ guamɛ ni ɛ two into two, two mi ca square. Ɛn jɛn ɛmɔ ala two rɛc ɛ guam ba kɔn square. Two square ɛ two times two ɛ four. Four times two ɛ eight. Mi lo̱n ɣöö maximum number of an electron tin te kä L shell la lap ka bädäk ca rɔ rep. Well, kä N mi ɛ three, N mi ɛ three ciɛ wä guam N ɛ three. N mi ɛ three bi ŋa̱c ɣöö M shell. M shell maximum number of electron ti la naŋ kä di. Am lo̱n ɣöö ɛ two in te kä formula into three, three mi ca square. Three square lo̱n ɣöö three times three ɛ nine. Nine times two ɛ 18. Lam lo̱n ɣöö maximum number of an electron ti la te kä M shell kɛ wäl bädäk ca kɛ rep maximum number. Jɛn mɔ ci kɔn thok kä N kiɛ mi la cɔl principal quantum numbers. Ca number wä kä mi cɔl azimuthal quantum number mi kua symbolize kɛ L. Definition dɛ ɛn azimuthal quantum number wä jɛn ɛ determine the shapes of orbital. Kuɛ shape kä orbital kɛnɛ subshell. Subshell ala main shell ti kɔn ɛ K, L, M, N ɛ wä kä wä. Mi ci kɔn ben kä subshells ɛ jɛn la tekɛ S, P, D, F, S, P kɛ D kɛ F. Ti̱ti̱ la ka cɔal kɛ subshell. Jɛn ɛmɔ ala allowed values guamɛ ɛ from zero to n minus one. Jɛn from zero to n minus one. Well, guamɛ canɛ mɛ ruac kä relationship kä L kɛnɛ subshell. Jɛn ɛmɔ ala L value mi ɛ zero. Mi ɛ cu ŋa̱c ɛ subshell diɛn ɛ S. Shape dɛ la laba spherical. Kä L value mi ɛ one, mi ɛ cu ŋa̱c ɛ P subshell. Shape dɛ mi cɔal ɛ dumbbell. Kä value of L mi ɛ two, mi ɛ cu ŋa̱c ɛ di ɛ D. Ɛn jɛn ɛmɔ shape dɛ mi cɔal ɛ clover leaf. Kä L value mi ɛ three, mi ɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö ta̱a̱ kä subshell in cɔal ɛ F. Shape dɛ ɛ complex. Ɛŋu la significance kä L? Ɛ ɣöö jɛn kuɛ shape of orbital kuɛ jɛ determine. Ɛ ɣöö jɛn kuɛ angular momentum of electron bä kua jɛ determine. Ɛ ɣöö jɛn kuɛ number of angular nodes kua kɛ determine kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛn mɔ ɛ nɛr. Well, canɛ ben nyɔk ruac kä mi la yɔl magnetic quantum number, ML. Definition dɛ ɣöö jɛn, it determine the orientation of an orbital in space. La min te ŋɔak tekɛ kɛ space kuɛ orientation of an orbital kua jɛ determine kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛn mɔ relative to the external magnetic field. The allowed value ɛ from minus L to plus L, including zeros. Number of orbitals in a subshell. Number of orbital. Ala number of orbital tin te kä subshell. Ɛn jɛ ɛn mɔ di kä calculate di. A ɣöö subshell a ta̱a̱ thi̱n ɛ S subshell kiɛ P subshell kiɛ D subshell kiɛ F subshell. Number of orbital tin bi te thi̱n tëëkɛ orbital dan di. Ɛn jɛ ɛn mɔ formula regimen 2L plus 1. Ɛn jɛ ɛn mɔ number of orbital 2L plus 1. Example, L mi ɛ 0. L mi ɛ 0 bi cu ŋa̱c ɣöö jɛn L mi ɛ 0 ci kɔn ruac ɛ subshell diɛn ɛ ni̱n ɛ S subshell, L mi ɛ 0. Mi luni ɣöö bɛ cua 0 mi ci cu la guamɛ 2 times 0, 2 times 0 ɛ 0. 0 plus 1 ɛ 1. Mi luni ɣöö nyuthni kɔn ɣöö ala S subshell. S subshell puɔ̱nydɛ te ni ɛn kɛ one orbital, S subshell. S te ni ɛn kɛ orbital kɛl. Orbital kɛl kärɔadɛ. Mi la naŋni electron ni da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn. Well, kä L mi ɛ 1. Ci kɔn lar mi nan ala value of L mi ɛ 1. Mi luni te kɔn kä P subshell. P subshell ci kɔn cu lar ɣöö jɛn mɛr yɛ lath kä formula. 2 times 1 ɛ 2 plus 1 ɛ 3. Mi luni ɣöö P subshell tëëkɛ orbital da̱ŋ diɔ̱k. From negative 0, from kɛ 0 kɛ plus 1. La orbital kɛ da̱ŋ diɔ̱k. Mi luni ɣöö P subshell tëë orbital da̱ŋ di, tëëkɛ orbital da̱ŋ diɔ̱k. Tëëkɛ orbital da̱ŋ diɔ̱k. Jɛn ɛ kɛl kä kɛn orbital da̱ŋ diɔ̱k ti naŋ electron da̱ŋ rɛw, electron da̱ŋ rɛw, electron da̱ŋ rɛw. Well, kä L mi ɛ 2 la te kɔn kä D subshell. Wa tëëkɛ orbital da̱ŋ dhieec. Ciakni jɛ thok la tëëk data dhieec. Ɛ 2, ci kɔn la ni 2L, L di guamɛ, L ɛ 2. Ɛ 2 times 2 ba 4. 4 plus 1 ɛ 5 is equal to 5. Ɛ 5. Jɛn mɔ. Kä L mi ɛ 3, L mi ɛ 3. Te kɔn kä F subshell. F subshell a wa tëë orbital da̱ŋ rɛw, bärɔw. Biɛ ciɛk a thok. 3 mɛ biɛ naŋ. 3 times 2, 6, plus 1, 7. Jɛn mɔ. Jɛn formula mɛ biɛ duäc ji̱ ɣöö number of orbital tin te kä subshell. Subshell tëëkɛ orbital da̱ŋ di. Biɛ duäc kɛ jɛn formula mɛ. Jɛn mɔ. Ŋu la significance of ML, ŋu luäk kɔn ɛ magnetic quantum number. Kuɛ orientation kuɛ jɛ determine. An orientation ce̱tkɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Te kɔn kä PX, kiɛ te kɔn kä PY, kiɛ te kɔn kä PZ, etc. It explain the splitting of spectral line in magnetic field. Ta̱a̱n ku spectral line ca kɛ split kɛ jɛ, ta̱a̱n ca wɛr piny kɛ jɛ ɛn. Kuɛ jɛ explain bä. Ɛn jɛ ɛn mɔ, banɛ wä kɔn. Guamɛ mɛn ruac nyɔk mi la yal spin quantum number. MS. Spin quantum number ŋu mi luäk kɔn kiɛ definition ɛ wä wa jɛn kuɛ describe ni spin of an electron about its own axis. Ta̱a̱n ku electron kuɛ spin kɛ jɛ. La kuɛ allowed value ɛ up, plus up kiɛ minus up. Ɛ wä mi kuɛ spin up ba plus up, mi kuɛ spin down ba minus up. Ɛŋu la significance dɛ mɔ, ɛŋu la gɔɔy dɛ mɔ kiɛ ɛŋu la kɔn la importance dɛ. It explain the magnetic properties of the atom. Kuɛ magnetic properties kä atom kuɛ kɛ explain. It is the basis of Pauli exclusion principle. Banɛ jɛ Pauli exclusion principle ɛŋu mi la dɛ. Two electron in the same orbital must have opposite spin. Mi luni wa two electron ti te kä orbital kɛl bikɛ te kɛ opposite spin. Ɛŋu mi luɔt kɛ ni ɣöö nɛ ciɛ nɛ mɛn in ci kɔn lar S orbital. La te ni ɛn kɛ S la te ni orbital kɛl. Bikɛ dhil te kɛ opposite spin. Bi kɛl spin up, then bi kɛl bɛ dhil spin down. Cik bi spin kɛ ŋa̱t i̱ kɛl. Kuan mɛ ruac kɛ jɛn Pauli exclusion principle. Statement dɛ lat ni ɣöö di. A jɛn ni two electron. Thil electron ni da̱ŋ rɛw kä atom kɛl ti bi dhil tekɛ the same set of all four quantum numbers. Bɛ dhil tekɛ mɔ guac thi̱n. Cɛ mɔ guac ni spinning diɛn. Bikɛ dhil guac. Cikɛ bi dhil the same kä four quantum numbers diɛn. Ŋu mi luɔt kɛ implication dɛ ɣöö di. Wa maximum number of two electrons per orbital must be opposite. Ala spin diɛn, it must be opposite. Canɛ mɛr ben kä summary table kä quantum numbers da̱ŋ ŋuan diaal. Kuanɛ mɛ ruac thi̱n. Mi principal quantum number symbol ɛ ŋun in ci kɔn a lar ɣöö ɛ small. Ɛŋu latdɛ mɔ, what does it describe? Ɛŋu mi latdɛ? Latdɛ ni ɣöö la ciɛlɛ kä kɔn kiɛ mɛny ciɛl kiɛ mɛny energy ni. Kä allowed values ni ŋu ɛ from 1, 2, 3 wä kɛ wä. Kä mi ruac kɔn kä azimuthal quantum number symbol ɛ ŋu? Ɛ mɛ ce̱tkɛ yal a tɔɔt. What does it describe? Ɛŋu mi latdɛ? Ruac kɔn kä subshell. Ciö ni di kɔn wä 0 kä yal mɛ, value dɛ mɛ 0 te kɔn kä S subshell. Mi ɛ 1 te kɔn kä P subshell. Mi ɛ 2 te kɔn kä D subshell. So ɛ wä kɛ wä. Ruac kɔn kä subshell kɛnɛ shape ni. Allowed values ɛ from 0 to n minus 1. Kä magnetic quantum number symbol ɛ jɛn mi ce̱tkɛ amɛl. Mi latdɛ ɛ orientation ɛ from negative L to plus L. Ɛn jɛn ɛmɔ muɔ kɔn min kä spin quantum numbers symbol ɛ ms. Ɛŋu mi kuɛ describe ɛ electron spin. Ɣöö dee duɔrɛ plus half kɛ allowed values kiɛ minus half kɛ kɛn values kɛ tɔrɔ tin kua allow. Guamɛ ti kɔn kɛ worked example, ca example ca ŋun. Mɛn ruac kɛ example ɛmɛ. Ca jiök ɣöö ji̱n n kä ji̱ mi ɛ 3. Ɛn jɛn ɛmɔ n mi ɛ 3. Diri maximum number of electron diri kɛ ŋa̱c. Te kɔn kɛ formula ni mi lar jɛ ɣöö maximum number of electron bak duɔ̱c kɛ 2 n square. Ciɛn te n mi ɛ 3 ɛ main shell diɛn te kɔn thin ɔ. Ɛ M shell. Maximum number of electron da naŋ adi? Ɛ 2 into 3 square. 3 times 3 ala maximum number of electron bikɛ dhilɛ bädäk. Ko 2 bi la rɛc guamɛ kɛ n. Jɛn mɔ bi u square. I mean 3. 3 times 3 and 9 times 2, 18. Maximum number of electron cikɛ yuak 13. Well, mi lo̱n L bɛ ben ŋu ba tok from 0, 1 kɛ 2. 0 L mi lo̱n S subshell. Value of L mi ɛ 1 mi lo̱n ɛ P subshell. Value of L mi ɛ 2 mi la cɔal ɛ D subshell. Kä number of orbitals dee kɔn kɛ duäc di? Dee kɔn cu lar formula rin duäc kɛ number of orbital ni te kɔn kɛ 2 L plus 1, plus 1. Jɛn formula mi duäc kɔn number of orbital. Kuan ji̱ lar L mi ɛ 0, bi ci 0 cu ben lath gɔaa. 2 times 0 ɛ 2 plus 1 ɛ 1. Jɛ mɛ ca cu gɔ̱a̱r guamɛ. Jɛn kä L mi ɛ 1 ciɛ mɛ 1 guamɛ, bi cu nööŋ guamɛ ɛ 2 times 1, 2 plus 1 ɛ 3. Ba 3 ba gɔ̱a̱r piny. Jɛn kä L value dɛ mi ɛ 2, bɛ cu ben ɛ 2 times 2 plus 1, bikɛ yua 5 kɛ ti. Kɛn diaal bakɛ cu mat, bi kɛn kɔn cu nööŋ 9. La maximum number of orbital ɛn tämɛ ɛ 9. Example number 2. Example number 2. Ca wä for a p orbital. L ɛ 1. Ɛ mi lo̱n mi wi̱i̱ amɛl wä lɛl bɛ cua from, ci kɔn la nɛn from negative minus L to plus L. Bi ji̱ tok kä negative 1 kɛ duɔr 1 guamɛ, bi ji̱ tok la negative kuën, bi ji̱ tok negative 1 kɛ 0 kɛ plus 1. From minus L to plus L. Ci kɔn la nɔn. Total orbitals. Mi ku kɔn total orbital duäc kɔn kɛ. Dee kɔn cu ko L ɛ 1 guamɛ bi kɔn cu nööŋ guam. 2 times 1, 2 dan times 1 bi kɔn la gua L guamɛ ni. Ba 2 plus 1, 3. Ala ɣöö total orbital thin ɛ 3. P tëëkɛ orbital da̱ŋ diɔ̱k, ci kɔn jɛŋ ni mi dan bä. Ci kɔn thok thin wanɛ kɛ importance of quantum numbers in chemistry. Ŋu luäk kɛn kɔn? Mi la gɔɔydiɛn ɛ ɣöö they explain the electron configuration, ta̱a̱ electron ni dee ka arrange kɛ jɛ. Jɛn ɛmɔ. Kuɛ ŋu predict bä, bonding kɛnɛ valence, kuɛ predict. It explain atomic spectra bä, the basis of modern atomic theory. Ti ti kɛ review question kä kɔn, bi raan kɛ cu guic kä then bɛ kɔ nyɔk mi wek review bɛ la loc jɛ guic män wec cɛ cɔp luac cɛ jɛk. Thank you for watching. Subscribe for more. Ɛn däman wun Kim Simon mi yɔŋ, ci lɔcdä tɛth, jɛn Chem Health, Nurse, Science for Life, Health for All.